aftur í vexti hér á landi. Sóttvarnalæknir var búinn að leggja til tilslakanir á reglum en metur nú stöðuna upp á nýtt. Höfundur spálíkansins óttast aðra bylgju og segir næstu daga skipta öllu máli. Samningafundi í kjaradeilu ríkisins og flugvirkja hjá Landhelgisgæslunni sem hófst í morgun lauk nú rétt fyrir fréttir. Engin björgunarþyrla er til taks og gæslan hefur aukið viðbúnað sinn á sjó til muna. Vonskuveður er víða land, lítið skyggni og ekkert ferðaveður. Björgunarsveitarmaður óttast að fólk lendi í vanda utan þjónustusvæðis. Tilfinningar báru sum að aðdáendur knattspyrnu goðsagnarinnar Maradona ofurliði þegar þeim gafst í dag færi á að berja kistu með jarðneskum leifum hans augum. Hann sé nú minnst víða heim. Lokun sundstaða veldur því að margir fara á mis við morgunhreyfing og félagsskap. Áttræður læknir á Egilsstöðum hvetur fólk til að finna aðra hreyfingu í skammdeginu enda lífstakturinn í húfi. Komið sæl, við byggjumst velverðingar á því að vera aðeins og sein með fréttirnar en það er vegna seinkunar á leik Slóvakíu og Ísland sem nú er nýlokið með 3-1 sigri Ísland, þetta er íslenska kvennalandslið en meira það í íþróttum á eftir. Thor Aspelund, líftölfræðingur, segir að næsta vika skeri úr hvort að sé farin af stað enn ein bylgja í faraldrinum. Sóttvarnalæknir var búinn að skila tillögum lítilsháttar tilslakanir til ráðherra en útilokar ekki að breyta þeim í ljósi stöðunar. Í mínum huga stöndum við nú á ákveðnum krossgötum þar sem að mikið ákall í samfélaginu er eftir frekari afléttingum aðgerða en á sama tíma erum við að sjá merki að faraldurinn gæti verið að fara stað enn á ný. Aðeins þriðjungur smitaðara var í sóttkví við greiningu síðustu 2 daga. 13 af 18 hafa verið utan sóttkvíar, þar af 8 í gær, allir á höfuðborgarsvæðinu. Þá var aukning 155 í sóttkví milli daga. Enn eru 45 á sjúkrahúsi, 2 á gjörgæslu. Rakning er erfiðari þar að segja hjá þessum einstaklingum. Það segir bara það að veiran þá komin víðar heldur en hún var og þá náttúrulega vakna áhyggjur það að þetta geti farið að valda hóp smiti hvar sem er. Í nýju spálíkani Háskóla Íslands segir að fólk þurfi að fara varlega næstu vikur til að dagarnir fyrir jól verði ekki undirlagðir af samfélagssmitum. Smitstuðl utan sóttkvíar fari hækkandi, 11 greindust í gær. Ég meina 11 hátala, maður má ekki gleyma því. Við getum ekkert sagt okkur 11 smit á dag í marga daga. Það bara ávísun á bara vandræði. Thor segir að þróunin hafi verið mjög góð síðan 10 manna samkomban hafi verið sett á í byrjun nóvember, þangað til fyrir nokkrum dögum. Vísbendingar eru að fólk sé byrjað að slaka á og halda veislur. Og það er vandamálið við þetta. Það virðist eins og að þegar okkur þurfum að ganga vel, þá fyrir við að gleyma okkur. Það má ekki vera þannig, við erum búin að tala um það. Það verður að halda aðeins út, leyfi svo að ná þessu almennilega niður. Svo má fara huga því að slaka eitthvað á. Heldurðu að þessi tilboðsdagar í verslunum hafa eitthvað að segja? Já, ég held það bara. Ég held að fólk sé á ferðinni og hlaupa milli búða og ná í eitthvað lítinn afslátt, skiptir engu máli í stóra samhenginu. Næstu dagar muni skera úr hvort tekst að ná böndum utan þessi smit. Við sjáum þetta bara einna á næstu viku á 5. daginn til dæmis að þá verður staðan orðin ljós. Þá eru annaðhvort erum við búin að ná komast veg fyrir þetta eða komin bílgi af stað. Og það rétt fyrir jól. Þórólfur skilaði í gær minnisblaði með tillögum áframhaldandi sóttvarnaraðgerðir frá með 2. desember. Í þeim felast mjög hægfara tilslakanir á ýmsum sviðum. Sem hann vildi ekki fara nánar út í, en þar sem hann skilaði minnisblaðinu í gær eru tölurnar í dag, ekki þar til grundvallar. Þórólfur útilokar því ekki í ljósi þróunarinnar að hann þurfa að endurskoða tillögurnar. Ég held að við þurfum að sjá tölurnar í dag og kannski á morgun til þess að geta allavega fyrir mitt leiti til þess að geta þá tekið einhver ákvörðun það hvort að ég muni komið nýjar tillögur eða breyta fyrir til og hvað getur gerst helgi eða fyrir helgi. Já, og ríkisstjórnin ræðir tillögur Þórólfs á fundi sínum í fyrramálið, en við erum hjá almannavörnum og hjá okkur Rögnvaldur. Hvernig gengur að rekja þessi smit sem hafa verið að greinast utan sóttkvíar? Það gengið ágætlega, en við erum samt með óþægilega mörg smit þar sem getum ekki rekið upprunan á. Það er náttúrulega vísbending það að sé svolítið smit út í samfélaginu sem við erum ekki búin að finna. Það er náttúrulega rosalega óþægileg staða sem við erum í með það. Og þið segið að séu dæmi að fólk sé að brjóta sóttkví og veisluhöld síðustu helgi?
Já, við höfum svona dæmum, kannski svona litla dæmum sem við bara úr lífinu, ekki endilega fólk að brjóta kannski stórkostlega, en til dæmis hérna amma sem að býður heim til sín börnunum sínum og barnabörnum og tengdafólki, bara í kaffi eins og gengur og gerist og við höfum að slatta fólki sem er komið í einangrun út af því og svo höfum líka dæmum hérna fólk sem ætla að taka vel á móti ættingar sem var að koma erlendis frá og var með svona, hérna, svona óvænta veislu fyrir viðkomandi. Og við erum líka með fólk sem þá komið sóttkvæði út af því, af því að við komum þetta reyndir síðan í ákvæði í setni sínutöku. En ertu búin að sjá tölurnar í dag? Hvað eru margir að greinast? Við erum náttúrulega ennþá að fá inn tölur fyrir daginn, af því að það sýnataka fram eftir degi og vera að keyra sýnir fram á kvöld. En við erum að sjá svona svipa trend og síðast daga, þannig að við erum að sjá hærri tölur heldur en hefðum vilja sjá. En í ljósi stöðunar, eru það að mælast til þess að fólk sé beinlínis bara heima næstu dag? Já, núna snýst þetta svolítið úthaldið. Við erum búin að standa okkur rosalega vel í svolítið í góðan tíma og núna eru svona sjá vísbendingur það sem mögulega missað úr höndum og okkur finnst það alveg grátlegt og við getum þetta. Þetta er svo stutt eftir að reyna að halda í okkur, geyma laugabrauðshittingin, geyma litlu partíin, bara reyna að halda okkur áfram í gírnum og þá hérna kláru við þetta. Einmitt. Kæra þakkir og fylgjastu sjálfsögðu áfram með í allum okkar miðlum. En við tókum fólk tali í Kringlunni í dag og spurðum það hvort að það fyndi fyrir því að fólk væri farið að slaka á sóttvörnum. Veit ég hvort ég á sig að slaka á, það til dæmis hérna í Kringlunni. Ég kem hérna oft og það hefur fjölgað mjög mikið á síkastíð. Og þú sér hérna að það eru löng biðröð hérna í Hagkaup og stundum eru langar biðröðir hérna. Og það miklu meira fólk heldur en til dæmis í sumar. Þú hefur ekkert hugsað tvisvar að koma hingað? Jú, en ég læt vaða. Það er ætla, mjög mikið að gera hér, eins og sést. En þannig, það sést kannski að fólk sé að brjóta sóttvarnareglur hér og þar. En já, ég myndi segja að það sé, já, fólk sé svolítið að slaka á því. Af hverju haldið það sé? Út að sérstaklega núna þegar það svona mikið afsláttum eins og tax-free í Hagkaup og svoleiðis Black Friday fólk að nýta afsláttina. Er fólk í kringum þig svona aðeins farið að slaka á sótturnum? Mér finnst það ekki. Ég geri það heldur ekki sjálf. Ég bara held mig heima og fyrir vinnum ekkert annað og aðeins bara vesla í matinn og svona. En hvað ertu að gera hér núna? Ég að vesla í matinn. Mér hef ekki fundist það nýlega, nei. Sem betur fer. Nei, mér finnst það líka. Það er að halda allir grímunum. Mjög gott. Þið eru hér núna. Hafið þið hugsað ykkur tvisvar að koma hingað? Við erum ekki að fara mikið á svona stóra staði, en núna þurftum við að fara að kaupa jólagjafir. Landhelgisgæslan hefur aukið viðbragð sitt á sjó til að vega upp á móti að engin björgunarþyrla er til taks. Nú samningafundi sem hófst hjá ríkissáttasemjara klukkan 9 í morgun, honum var að ljúka núna bara rétt fyrir þennan fréttatíma. Þar er Haukur Hólm. Já, við spyrjum bara hvað er að frétta? Já, er það nema vonur spyrir. Já, fundinu var að ljúka bara fyrir örfáum mínútum og hjá mér er Guðmundur Úlfar Jónsson formaður Flugvirkjafélags Íslands. Guðmundur, var einhver árangur af þessum fundi eða var fundi slitið? Fundi var slitið og þrátt fyrir langa funda þá gekk þetta ekki saman í dag. Miðaði eitthvað? Nei, því miður, þá miðaði ekki nógu mikið í rétt átt. Er það þessi tenging ykkar við aðalkjarasamning Icelandair sem að strandar á? Hún er staðstæðatriði, já. Og það kemur ekki til greina hvað að gefa hann eitt eftir? Nei, við getum ekki gert það. Dómsmálaráðherra hefur sagt að til greina komið að setja lög á þetta verkfall. Hvað segir við því? Þá er það bara okkar höndum og við lútum því og það bara. Býstu við að það veri niðurstaðan úr því sem komið er? Ég get ekki sagt til það, því miður. Vonbrigði? Það er vonbrigði, já. Við höfum viljað samning í dag, það tókst ekki. Segir Guðmundur Úlfar Jónsson, en eins og framkom hér áðan þá jók Landhelgisgæslan viðbúna sinn til muna í dag og varðskipi Týri er núna siglur Reykjavíkurhöfn. Við skulum aðeins sjá atburðarás dagsins. Ljóst er að engin björgunarþyrla verður til taks fyrir hún á laugardag í fyrsta lagi. Landhelgisgæslan hefur aukið viðbragðsgetu sína vegna ástandsins og var áhöfn varðskipsins Týs kölluð út í morgun og lætu skipu úr höfni Reykjavík nú kvöldmataleitið. Týr siglir til Vestmannaeyja og verður til taks á suðvestanverðum Íslandsmiðum en varðskipið Þór er fyrir norðan land.
Í dag voru rúmlega 200 skip og bátar í eftirlitskerfin gæslunar, þar af 89 íslensk, en brýnt þykir auka viðbragð á sjó vegna stöðunar og verða varðskipin því til taks næstu daga ef á þarf að halda. Einnig er séraðgerðasveit Landhelgisgæslunar í viðbragðsstöðu og auk þess mun varnarmálasvið gæslunar tryggja yfirsýnum staðsetningu allra erlendra skipa og flugvéla við Ísland sem mögulega mætti nýta við leit og björgun. Forstjóri Landhelgisgæslunar sagði í fréttum í gær að lenti fólki neyð utan alfaraleiðar á meðan þetta ástand varir, þyrfti það að treysta á lögreglu og björgunarsveitir. Við erum náttúrulega bara mjög meðvituð þetta ástand sem að skapast núna og erum eins undir það búin og við getum verið en það í rauninni kallar ekkit á auka viðbragð hjá okkur. Jón Svanberg segir björgunarsveitir og Landhelgisgæslan að vinna mjög náið saman við leit og björgun. Þannig leið og eins mikilvæg bjargir og þyrlurnar dettur leik að þá er staðan bara orðin allt önnur og bara orðin mjög alvarleg stað. Og þær eru ekki bara bjargir fyrir þá sem að er, þurfa þessa þjónustu, heldur líka fyrir aðra viðbragðsaðla. Það er bara mikilvægt öryggis, hlekkur í þeirri öryggiskeðju sem að viðbragðsaðlarnir mynda. Já, Haukur, eins og þú myndist á við Guðmund áðan, þá hefur dómsmálaráðherra opnað á þann möguleika að setja lög á þetta verkfall. Já, er eitthvað að frétta af þeim áformum? Nei, eins og segir, hún sagði í viðtali Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, dómsmálaráðherra við okkur að lög á þetta verkfall væri einn möguleiki í stöðinni. Við höfum verið í sambandi við dómsmálaráðherra í dag. Hún hefur ekki viljað tjá sig fyrir að þessu fundi loknum og fundinu var ljúka þannig við höfum ekki náð að komast í sambandi við hann en það verður svona næsta skref en það er alveg rétt. Hún ljáði máls á því að lög væru möguleiki í þessari stöðu en hjá mér er Aðalsteinn Leifsson ríkissáttasemjari. Aðalsteinn, var þetta alveg vonlaust í dag, þetta var langur fundur? Við vildum láta reyna til þrautar. Við erum búin að setja við síðan klukkan 9 í morgun eða í 10 klukkutíma. Mjög meðvituð það að forstjóri Landhelgisgæslu Íslands hefur lýst þessu ástandi sem neyðar ástandi og deilaðalum tókst ekki að ná saman. En í ljósi þess að núna er neyðar ástand og þess að ekki náðist samkomulag milli samningsaðila þá lagði ég fram svokallega innanhústillögu til þess að reyna að leysa deiluna. Í stuttumáli út á hvað gengur hún? Þessi innanhús til að fól í sér að núgildandi kjarasamningi yrði framlengt til lok næsta árs að tengingin við aðal kjarasamning flugvirkja myndi halda sér og að þær hækkanir sem að komi til í aðal kjarasamningnum milli flugvirkjafélags Íslands og Æslandir myndu einni koma inn og til framkvæmda. Og ég laði mjög hart að deila aðalum að samþykja þessa innanhús til lög. En því miður þá gátu flugvirkjar hjá Landhelgisgæslu Íslands ekki samþykkt þessa innanhústillögu. En ríkið var til í þessa leið? Ríkið var til í þessa leið, já. Rétt alveg örstu til blálokin, hver er næstu skref? Já, nú verði í sambandi við deilaðala til að sjá hvort að það sé ykkur opnun sem að geti leitt til þess að við settist niður aftur og reynum að ná samkomulagi. Takk fyrir það, Aðalsteinn Leifsson, og við látum þessu lokið. Alla vildi ég nú segja, hérna frá Ríkisátt sem vera. Takk fyrir það, Haukur Hólm, við fylgjumst áfram með þessum málum og því sem að Aðalsteinn Leifsson var að segja hér í beinni útsendingu frá þessar innanhús tillögu. En nú er það veðrið. Björgunarsveitir eru í viðbragðsstöðu, blint og kvartir á fjallvegum og varhugavert að vera á ferðinni nær allt land. Björgunarsveitarmaður í Snæfellsbæ óttast að fólk lendi í vandræðum utan þjónustusvæðis. Appelsínugular veðurviðvaranir eru í gildi á norðvestanverðu landinu og gular allstaðar annarstaðar nema á Austurlandi. Slæmaveðrið hefur heldur betur látið á sér kræla á norðanverðu Snæfellsnesi þar sem gengið hefur á með jeljum. Við slíkar aðstæður spillist gegni með skömmum fyrirvara og alveg blint hefur orðið á köflum. Fjallvegir eru sérstaklega varhugaverðir við slíkar aðstæður og á Fróðarheiði og Vatnaleið hafa vindkviður jafnvel farið yfir 30 metra á sekundu. Þetta er fyrsta appelsínugula veðurviðvörun vetrarins. Hún fellur gildi klukkan 11 í kvöld en vondaveðrið ætlar að staldra aðeins lengur við. Það á ekki detta niður fyrir nú laugardaginn. Engin útköll hafa borist á landsvísu enn sem komið er en björgunarsveitir eru í viðbragðsstöðu. Það er auðvitað allt klárt hérna út í húsi og okkar fólk er alltaf tilbúið hvers sem útkallið er eða verkefnið. Ægir segist fyrst og fremst hafa áhyggjur af að ferðalangar lendi í vandræðum utan þjónustusvæðis. Það hafi gerst áður og þá satt fólk fast í rúman sólarhring áður en hjálp barst. Og kannski brýna fyrir fólki eða lendir í slíkum aðstæðum að vera þá í bílunum og halda kjöru fyrir. Sérstaklega þegar það er svona jeljaveður það sem að getur byrkt til inn á milli og aðstæður geta verið góðar en svo skella þessi jela og þau eru mjög finn.
Hann er búinn að vera bara fínasta veður í höfuðborginni í dag en svo núna seinnipartinn fór heldur betur að bæta í vindinn. Veður snar vestnaði upp úr klukkan 4 í dag og gekk á með hryðjum svo vart sá úr augum. Það var algjör óþarfi að salta göngustíginn við Eiðsgranda því sjór gekk á land þar enda mikil ölduhæð 10-12 metrar. Þau sem voru þar við vinnum við grjótgarðinn létu þó ekki sjóganginn trufla sig og héldu ótrauð áfram. Unnið er að því að breikka grjótgarðinn svo öldur stöðvist á honum en gangi ekki yfir hann. Veðurstofan gerir ráð fyrir því að veður verði áfram slæmt í kvöld og nótt á höfuðborgarsvæðinu við Faxaflóa, Breiðafjörð og á Vesturlandi. Gul veðurviðvörun fellur úr gildi á höfuðborgarsvæðinu klukkan 4 í nótt. Áfram verður þó leiðinda veður en ekki jafn vindasamt. Ekki er gert ráð fyrir að veður gangi niður að ráði fyrir en á laugardagsmorgun og batnar að endingu við Breiðafjörð á Vestfjörðum og Norðurlandi vestra. 1.100 minkabú standa auð í Danmörku eftir að stjórnvöld fyrirskipuð að öllum minkum í landinu skyldi lóað. Forsætisráðherra landsins heitti minkabændur í dag og brast í grát. Fyrirskipað var að allir minkar í landinu skyldu aflífaðir eftir að stökkbreytt afbrigði af COVID-19 greindist á 200 búum. Ekki var lagaheimild fyrir slíku og hafa stjórnvöld verið harðlega gagnrýnd. Yfir 1.000 minkabú standa nú auð víðs vegar um landið og minkabændur hafa misst lífsviðurværi sitt. Forsvarsmaður þeirra hefur lýst yfir áhyggjum af að erfitt verða að selja búin enda ekki hægt að nýta þau í margt annað. Hægt verði að selja jarðirnar og íbúðarhús en síður byggingarnar sem hýstu minkana. Forsætisráðherra Danmerkur hefur sagt mikill í gagnrýni fyrir aðgerðir ríkisstjórnarinnar í málinu. Hún fór á minkabú í dag og hitti bændur. Hún baðst afsökunar með tárin í augunum. Vi har to generationer af rigtig, rigtig dygtige minkavler, far og søn, som på meget, meget kort tid har fået knust deres livsværk. Og det har været følelsesladet for dem, og det er det også for mig. Og som jeg lige sagde her til sidst til både Peter og Andreas, at når vi er på den anden side af det her, og forhåbentlig har fået lavet en ordentlig aftale om kompensation, så håber jeg, at de og alle andre minkavler vil huske, at det var ikke på grund af dem, og ikke fordi, at de har været dårlige minkavler. Dimmir skammdegismorgnar hafa sjaldan verið eins erfiður og nú þegar sundstæðir og líkamsræktarstæðar eru lokuð. Læknir og eftirlaunum segir hábölvað að komast ekki í sund, en hvetur fólk til að hreyfa sig samt og viðhalda lífstaktinum. Maður verður latari og erfiðar með að koma sér í gang og það er eitthvað sem maður þarf að passa upp á og missa ekki niður taktin. Maður sakna morgunsundsins, það er alveg meinlegt að komast ekki það. Stefán Þórarinsson er einn þeirra sem var vanur að fara gangandi eða hjólandi í sund, nánast á hverju morgni. Hann segir að hjá morgun björtu eldra fólki, fylli sund ferð upp í dauðan tíma. Í sundlög Egilsstaða hittist hópur fólks á morgnana, en nú er lögin tómleg og aðeins skólasund leyfilegt. Sund er náttúrulega frábært að því leitir að það reynir á alla líkamann. Og það er hægt að fá mikið út af þeirri hreyfingu og hún er mjúk og í hita. Það er mjög gott fyrir ekki síst fólk þegar það fer að eldast. Þetta er nú dimmasti tími ársins og það er náttúrulega kannski þegar veður eru vond verið erfitt að vera úti. Þessum eru svona sundlaugar og íþróttamannvirki mjög mikilvægt. Maður hittir fólk líka bara úti að ganga og svoleiðis. Og það er náttúrulega frábært að sjá að menn finnir sig eitthvað annað til dundis á meðan þeir ekki komast hérna. Þeir sem eru hættir að vinna þurfa ekki síst á hreyfingu að halda, annars er ellikerling vís. Já, maður stirnar og dagurinn einhvern veginn hverfir í hálfgerðið þoku og lítið kemst í verk. Það hefur alla kosti að rífa sig upp og hreyfa sig og reyna að halda lífstaktinu. Mörgum reynist erfitt að finna aðra hreyfingu í stað sundsins, þar sem hvatning og félagskapur. Það skýrist brátt hvort sundlaugar og líkamsræktarstöðvar fá að opna við mögulegar tilslakanir annan desember. Það er mikilvægt að hlýða tilskipunum, sóttvörnum, hafa grímu og þvo sér vel og svoleiðis og þá getum við bara að opna fyrir hér. Það er bara ljóst. Skyndilegt fráfall knattspyrnuhetjunnar Diego Maradona hefur snert við mörgum. Aðdáendur í Argentínu og víðar minntust Maradona í dag. Maradona lést úr hjartaáfalli í gær, aðeins 60 að aldri.
Hann var einn besti knattspyrnumaður allra tíma og forsíður blaða víða heim voru helgaðar honum í dag. Foi convocado mais craque para jogar no maior time do mundo. No maior time do mundo e maior estádio do mundo, tá? Que é o céu. El artista dentro del terreno de juego y el demonio fuera del campo, ¿no? Jarðneskar leifar Maradona voru fluttar í Casa Rosada, opinbera byggingu sem hýsir meðal annars skrifstofu forsetans. Þar gefst aðdáendum góðsins kostur á að bera kistu hans augum. Tilfinningarnar báru suma ofurliði og fyrir utan var óeirða lögregla kölluð til þar sem aðdáendur tróðust hver fram fyrir annan. Maradona er dýrkaður og dáður fyrir snilli sína á knattspyrnuvellinum, en einnig muna margir eftir umdeildu atviki. Markinu fræga sem hann skoraði með hendinni í áttaliða úrslitum HM 1986. I couldn't head it, so I did like that. I believe it's a craftiness. Maybe we have a lot more of it in South America than in Europe, but it's not cheating. Og í Kastljósi í kvöld þá verði fjallað nýtt frumvarp fæðingarorlof en samkvæmt því verður orlofið lengt en foreldrar ráð ekki eins miklu og áður hvernig þeir skipta því á milli sín. Þetta umdeilt og Sigríður Hagalín Björnsdóttir ræðir málið við Ásdísi Arnalds, doktor í félagsráðgjöf sem hefur rannsakað málið. Og svo það veðrið, allir bíða spenntir eftir því. Það áfram spáð suð vestan storm eða roki og éljar hryðjum á vestan og norðvestanverðu landinu, en heldur skaplegra veðri austanlands. Appelsínugular viðvaranir eru í gildi til miðnættis en gular viðvaranir víða yfir landi í nótt og á morgun, síðan dregur smám saman úr vindi og ofankomu á morgun engum síðdegis. En Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur hún fer yfir veðrið strax á loknum íþróttum og þar það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Íslenska kvennalandsliði mætti Slóvakíu í mikilvægum leik í undankeppni EM í fótbolta í dag. Og íslenska karlaliði körfubolta mætti Luxemborg í forkeppni HM 2023. Og öll heimsbyggðin syrgir einn besta fótboltamann sögunar og ekki síst íþróttafólk. Og þá skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Vísbendingar eru að kórónaveiru faraldurinn sé aftur í vexti hér á landi. Sóttvarnalæknir var búinn að leggja til tilslakanir og reglum en metur nú stöðun upp á nýtt. Höfundur spálíkansins óttast aðra bylgju og segir næstu daga skipta öllu máli. Samningafundi í kjaradeilu flugvirkja hjá Landhelgisgæslunni lauk klukkan 7 án árangurs. Samninganefnd ríkisins var reiðubúin að fallast á málamiðlunartillögu ríkissáttasemjara en flugvirkjar ekki. Vonsku veður er víða land, lítið skyggni og ekkert ferðaveður. Björgunarsveitarmaður óttast að fólk lendi í vanda utan þjónustusvæðis. Lokun sundstaða veldur því að margir fara á mis við morgunhreyfingu og félagsskap og áttræður læknir á Egilsstöðum hvetur fólk til að finna aðra hreyfingu í skammdeginu en það lífstakturinn sjálfur í húfi. Þessum fréttatíma lokið og þá komna íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má að sjálfsögðu alltaf finna inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, en leið og við óskum stelpunum okkar til hamingju með mikilvægan sigur í Slóvakíu í kvöld. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Lokaða samkvæmið er heimildamynd sænsku akademíuna og hneykslismál innan hennar árið 2018. Njósnir í Berlín. CIA leyniþjónustumaðurinn Daniel Miller fær það verkefni að lauma sér inn í hóp öfga hægri sinna til að stöðva mögulega hryðjuverka árás. Lögregluvaktin er spennuþáttaröð líf og störf lögreglumanna í Chicago. Harry Potter-leikurinn býður upp á nýja galdra.